Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Bokajan Police Station kepar pon Lakhijat along Bolero lapen cement karthang pon a-truck ahireng tangrak pen kachingkoi. All Party Hills Leader Conference lamchai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pherangke amei ingni ponsi EM Surjya Rongphar aphan lamvoi kipi. Phu Rongkangchang pathu aklam along Karbi Honghari Amei atum pen ingdeng hini Krungsai Amei kangni pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Matijong niphai kep arni Bokajan Police Station kepar pon angkang along arni isivet si humni agari ahir tangrak pen kachingkoi. Lapusonsi Matijong niphai kep arni sitame Bokajan Police Station kepar pon DD atovarpi Lahorijan Saint Mary's School atung kekek along sitame Bolero lapen cement karthang pon a-truck arparding ron pen kachingkoi pon. Anerlo porphai isi ra minute thomkep apor malom ihum Bolero NL07 CC255 ahireng tangrak pen kachingkoi. Laso Bolero along kachethapdun bangphli atum sitame ahireng tangrak pen arhingsu pon nanglo. Labangso Bolero kachingkoi ahireng tangrak puvoiphit sitame Bolero along kachethap atum kopai kemesen ajoksi apran kedam abangke avelang. Laso arni thotsi adap porphai throk ra minute thomkep apor malom ihum a-truck BP04A8891 abang sitame Guwahati pen Manipur anat kedamji pu cement karthang pon a-truck Bolero kachingkoi adung het amatsi labangso truck sitame ahireng tangrak pen cheparle dunphitlo. Bangso truck ketevar abangphu amen Soran Singh, arta thomkep ra sirkep pusi pangthek pon. Kopai kemesen ajoksi labangso truck ketevar abangphu lapen ari sangho atum sitame labangso truck ahireng tangrak pen chingkoi puvoiphit sitame apran kedam abangke jokchitlo. Bokajan raikom saiki atum pen labangso birta alongsi tongsekot pen adim aklong anpale dumsi sai aron ateng pen chepardi deng ponlo. Matijong niphai kep arni All Party Hills Leader Conference lamchai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pherangke amei ingni ponsi non kikhibom EM Surjya Rongphar aphan lamvoi kipi pon. Labangso pherangke amei along All Party Hills Leader Conference lamchai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kaningje pon ateng ke non kikhibom EM Surjya Rongphar pen kaningje thiji thinon klemji klemnon pu alam aputhak pen alangli ahin pen sitame ningduk lapen ning kangsamsi chepaklang ponsi EM Surjya Rongphar aphan lamvoi pi pon. Karbi arat aphan kachesongpi atum aphan lapen rat asai klembang atum aphan lapuson kipudun ke jakong kepabop dunlo. Ahut isi ke non kikhibom EM Surjya Rongphar sitame rat aphan mansi alangli sitame kachesongpi dunlo pusi alangli pen pen ningje pon. Lasi non kikhibom EM Surjya Rongphar ke rat aphan diya nangchohangvek nangji pusi All Party Hills Leader Conference lamchai sarpo Angtong Ingti Kathar pen sodak pen pachini pon. Lapen ke All Party Hills Leader Conference A group lapen B group kachethakji puke alam asi ave, labangke neli mang amat ta neli heman ave. Lapen ke do or die long walk kedam labangke kachesong pon nelitum ington ponpe. Council asor atum aphan jongsi voter list along kebi keche-oso atum aphan amen ingthang tip tiki labangso akeng pen kedam kachesong abang ington ponpe pusi labangso pherangke amei along All Party Hills Leader Conference lamchai sarpo Angtong Ingti Kathar pen sodak pen pachini pon. Do or die long walk to justice mate keng pen kedam kachesong la keche kebi aso amen ingthan thik ke chesong bomji pu laso keng pen kedam ke pini an ke ni krehini chok-etlo. Seta laso along ning keduk abirta abang dokoklo. Ning keduk abirta abang lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai lapen EM akehai Surjya Rongphar. CEM ke jok kachinilo, la akehai Tuliram Ronghang. Alanglitum ahin pen la non kachesong bom aphuthak along lam kaningje ke lake juno dak anchot ta kali, hala arpu pen amatsi lake cheton tipinlo lake. Lasi dak neli kechengsi kaparudam kangtung abang lahelo. Surjya Rongphar akehai alangli ahin pen kipupon alamthe lahelo. APHLC agenda ke BJP atum ke pachunpi pelo. Nangning hangling klemnon, duji dunon, daiji dainon pu kangnek ta ingnek cholang. Si Surjya Rongphar akehai aphan neli lapu-an kamatha ingdaiji lapen lapu-an akangdai alam ningjeji pu abangke matha si matha un-epin. Athe alang jutang lammet kaprek kaprek along ta alangli ason khei aphan ason kacherap kachetudun dobom theklongbomlo. Seta non lanchot kalilang, alangli ta Hemprek aphan, longri aphan pu risim kangtang parphang tan alangli habit haram kedolok ingdet ingphat chipichek lapu-an kachesong amonitlo. Seta abangphulo, seta non abangke anu kaprek mate abangphu kaprek atum kachesong along abangke aning kapathedunji kalisi lam lapuson akijuno kaningjedun abang lake manghumeme alamlo. Lasi ladak kipudam nangji lapen rat kamatha nangji abang lahelo. Nonke Surjya Rongphar kehai ke alangli monit jongjong ta kalidet, rat jongjong ta kalidet, alangli ke elected mate rat pen kepahai tang abangphulo. Council along anghoi kangnidun abangphu. Pulotangte rat aphan neli sai klempipo, rat aphan neli lana ponpo, rat aphan neli keduk kesung ahut ta neli chibirta dunpo pu abangphulo kente. Halaso anghoi, halaso arpu kedengdun abangphulo kente. Si non dak Karbi Anglong arlo kachesong atum dokok pulotangte kopi athe kachesong nangkok ma, kopi akesung ma, kopi akeboi ma pu kachibirta nangji vek abanglo lake alangli ke. Kopine alangli rat jongjong pusonte, rat arpu le kedeng kali pusonte la alangliphan kachepatindun nangji kenang masi ave. Seta non alangli ke hala rat kachari anghoi along kangnidun ke lake neli rat apharman klem pupo alangli methang si kethurlo kente lake. Ilitum me kachotoi kalidetlo kente. Lasi council kachari along, kachari anghoi along bangjok abangphu abangphi sita lapuson alam ke ningje nangne jo. Lake ningduk meme lapen hala arpu pen kacheterek helopiklo lake. Helopik hangyanglo lake. Hala dak bangjok ta lapuson rat aphan keklempiji aning hanghe, rat atum keduk kesung aphuthak keklemji, kalana dunji aning hanghe pulotangte laso kachari anghoi along ke jok ta ingnidun nangne. Neli methang mata lason ke ingni unde. Bangjok ta lason klem nangne. Lake song pu alam kali, dhormo pu alam kali, pine keduk keplang alam kali lake. Halaso ka council pu anghoi along ke lake arat aphan kachelang nangji arpu kedengji atum sita kedo nangji. Lasi Surjya Rongphar kehai sonson lapuson thi atum thinon, reng atum rengnon, seta laso akemang ke papleng pipe pu kaningje abang thu ke lake hala rat chari anghoi along lapen akejuno alam arjulongle long parke. Kejuno nai ke lahelo. Lapen anparke avelo. Lasi pini rat det matha nangpo. Ilitum kachotoidun abangphu, ilitum kapahai abangphu, ilitum aphan nangkalana nangji abangphu lapuson ilitum aphan thi thinon, rengji rengnon, seta nelitum keklem kle pu lason kaningje thu ke lake. Ilitum lake jok ta lake kroi nangne. Jok asong along le klem sita, ajat asong along le klem sita lason alamthe ke jok ta labang ke deng nangne, jok ta kroi nangne labang ke. Ilitum lake pinren nangkokpo lake. Nelitum aphan det kali lake. Rat det aphan si lake kelangplotlo. Lapen lake APHLC agenda, BJP agenda, ta hon lapuson alam kali. Non pini arni ke longri kevirlo pulotangte APHLC atum det le kevir kali. BJP atum det le kevir kali, Congress atum det le kevir kali. Kevirlo pulotangte lake akhei si longri si itum virdetpo lake. Pini dak Karbi Anglong arlo keche kebe aso atum lapu-an si, lapu-an si dak nangchanlo. Kopili asonson kevirdetlo, Havar Kehar asonson kevirdetlo, Bokajan inghan adong asonson kevirdetlo. Son kaprek kaprek dolang. Ilitum arideng pen ke lake phlut tanglo. Lapu-an ilitum non chetheklonglo. Laso apotsi kachesong ke mati, pine joike. Itum thang kamatha kesung athai avepin joike. Pusonte, lapuson kachipisung ne kenang masi ave. Alanglitum ante risim kangtang oset, ahem re che-oset, apiso aso che-oset. Hele parphang tan, kithi kereng chephere pin pen kachesong pi aphan ante lake. Joike apotlo ma. Karbi Anglong arlo ke thangta kamatha kesung avedetlo pu tong lapuson kachesonglo mate. Alangli methang achinilo. Pini arni dak ilitum inglong arat Karbi akhei atum ko-an akesung ma. Alangli ta chinilo. Ante non kachini abangphu le non ko lason kaningje kopilo ante lake. Lasi chiningrilo lapuson junodak, junodak alam abangke ningjejedet nangji. Lapen CEM akehai Tuliram Ronghang aphan sitame lamvoi abang kepi nangkokpo, alangli ahin pen kaningjepon abang ke lalo. Alanglitum angbong ningke kachetonte le, lake pini jongjung aphan kejui tangho, pini lasonsi keningje. Lasi la kacheton ma kachetonte ma, jongjung aphan kali ma kalang ma pu alam bang aphan jongje aphrang ke alangli methang aphan si charju nang. Alangli kopi arpulo kedeng ke ante. Rat aphan neli lana ponpo, longri longpat neli raikom ponpo pusi halaso anghoi along kangni ke lante lake. Man kekim kerang amatsi keche kebi aso amen ingthan nangji, keche kebi aso aphan longle patta ingthan nangji, lapen beha bepar keklem, keklem halaso license anta ingthan nangji pusi laso asong ke kekim keranglo. Lahelo anujoklo. Laso aphuthak si pini rong atok anu kedam sitame laso alamthe pensi vanglo. Lapen rat amei along anta neli ke laso alam ningjepiklo. Lapen aphijong Central Committee, LA Committee, Constituency Committee, PS Committee chingrumpet Josing Doloi along ta amei jolo. Hala dapat neli ningje tanglo. Lasi lake song akemang lo, song aphuthak pensi non abangke laso abangke klemlo. Lasi komane komane kopine kaningje pen ahoklo, rat aphan isi manghu meme abirta ta jape japdetlo tema. Seta dak ke kemanghu memeji alam ke avelo. Itum akemang aphuthak lo. Laso akemang kapachunji aphansi lake keklemlo, dak ke thangta, thangnat ta itum kemanghu memeji alam ke avelo. Lapen rat aphan sitame isi kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung abang lahelo la hini dokok na pu alam ta. Penang atum ke isi laso ning kokchiri abang dolo. Lasi hini ke lake do-un-elo lake. Kedo-un-e athe abang lalo hini kedoji komantulo. Hala inut abang neli do-un-elo, neli kaprek hemprek si dopo pulo tangte la-ansi hini kedoji mati. Lasi Kathar sir le punon, neli le punon, neli abang, neli ta lake mathatheveklo. Kathar sir ta mathatheveklo seta neli methang mata neli jongjong alam si chipupo, neli ke akaprek pine hemprek dokoksi laso ajakong ansose padure thulang, pebop thulang pu ke mathathe pinlo lake. Hai emang along ta mathathelang lahai alam ke, hema namdelang lahai alam abang lasi laso aphuthak bang jok sitame lake ning kebi nangji athai masi ave. Tomon jap-oi, kaprek kaprek alam ahut pen ning bi meme alam ta jap-i seta ilitum la ning bi meme alam an abang itum kroitong nangne, laso abangke ilitum karju nangji athai ta dolang, kapatini nangji athai ta dolang, lasi menmen laso abangke kroikre la, ining abangke chepapipedet asonte mesenpo. Itum kachesong nangji ajak ding-olang. Lapen last fight pu nelitum kipupu athe abang lahelo, last fight. Laso kachesong, kapadusi kachesong. Hala neli tame laso arat alongsi virdunpo, neli hem mo neli kachobocheji, neli somar atum anta laso arat alongsi virdun rapetpo. Lasi kevir do tangte lake vir rapetpo. Lasi la kevir rapetji aphan ke neli ta ning hanghelo. Lapen dak laso kachesong along vang pen neli mehang chepangtingdunji, neli nong chepijunodunji, ma ha neli po neli pai anong kapejunoi aphan neli ta vang kalilo. Lasi jakong kethakji aphan pu abangke asap ta lake, laso abang kamatha ke avelo. Lasi la hini dokokji pu akamatha abangke la chujeng batjir ta avedet nangji pu abanglo. Ning thipthip le donon, do-iknon rat atum. Kachiningriji ke lahelo. Matijong niphai 10 arni Diphu rongsopi keparlopon Rongkangjan pathu aklam along Karbi Honghari Amei atum pen Rongchengsai Amei ingnipon. Labangso amei along sitame Karbi Honghari Amei aphu konchunbang lapen ke aro arim lapen klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi kevang selang arni sitame Karbi Honghari atum mate Karbi aron barim chokhi chophi jo atum koson pensi kevang selang arni keklem kedam pon nangjima lapen ko-ansi labangso aphuthak sitame kepangtang pon thekjima pusi alanglitum labangso amei along jumesen jumesen alam chethan chimum pon. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang pen non kevangsi 2024 Arkoi achiklo Diphu Taralangso along sitame Honghari atum aphan kepachingrum amei along pen sitame ongdung Karbi Honghari atum pen sitame kechetongdun thekji aphan sitame labangso amei along chethan chimum pado pon. Nelitum CM sir nangkelit pen Karbi Honghari do-an kachingrum nangji, non kevangji Arkoi achiklo angbong lakh 1 pen kecheng lakh 2 angbong pachetongji pu labangso alangli CM sir kaningje apot nelitum ning arong parpik, laso apotsi pini laso aphuthaksi arsik jit pen pini labangso amei nelitum District Committee Executive amei along cheparai ponlo, je non kevangji Arkoi chiklo abangke 1 lakh 2 lakh pachetongji along nelitum un-an penap pen nelitum arong tin kelutji aphansi nelitum pini decision en ponlo, chingvai cheparai ponlo. Pini Karbi Anglong atok anu kedo Karbi Honghari do-an, chorklu chophejo do-an aphan neli message kipi ingtung ke lahenlo, je ilitum bang hiyar akhei ason, bang hiyar akhei ta bang methang methang adhorom dore. Lasi Karbi ta ilitum te methang akhei, methang adhorom do apotsi, la methang akhei, methang adhorom along ilitum ongdung pen kachingrumdun pet bang CM sir nangpingkhar ateng pen ongdung pen kachingrumdun petji aphan neli kadokave atok anu Karbi akhei aphan mate Honghari chorklu chophejo akhei do-an aphan neli choningrilo je kachetongdun-etji aphan. Honghari akhei ajutang ajubat pen kachinghon pen danglok, akaprek atum adhorom, akaprek atum akhei ke ilitum along nangcherapdun longlelo, mate nangcherapdun aron avelo, athe ladak aneng otsu pen seta katikang ason ahormu lo apot, ilitum aphan ladak puthot nangkerimdun, ba nangkehangdun mate nangkekanghudun abangke ilitum Karbi Honghari pen ke lake kroi ingtungtelo, lapen nelitum puthot kapangdangji aphan ladak nihang Karbi Anglong ta nelitum ahavar non keseng nangji dolang, lasi nelitum kapangdangji aphan pini ladak resolution seta nelitum dengpondetlo. Ne hala Honghari pen Hindu pur. Kadokave Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen ka pirthe angkangpi along Karbi lapen Karbi Honghari atum aphan akekroi atum aphan an. Kedamtang labangso December achiklo 4 tarik, ilitum Karbi Anglong along CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang nelitum aphan nangpangrumlo. Karbi Honghari lapen te Karbi Rong Asar Amei lapen chenglok penang atum aphan Karbi atum aphan nangpangrumlo lapen halabangso arni alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang amatsi pangdaklo. Lasi non kevangji labangso January achiklo angbong 1 tarik lapen 10 tarik angbong si Karbi Honghari aphan akekroi atum aphan an abangke pangrumji 2 lakh amonit pangrumji pulo, halabangso alangli kepangdak aron ateng pensi nelitum kroilo. Halabangso along kachetongdunji aphansi pini nelitum ta chingrumlo, chingvai chingsailo, lapen chedonlo, lapen kevangji apor sitame ilitum ning kachethai, ning kachethenei Doctor Tuliram Ronghang alangli kapinkhat ateng pensi nelitum kroiji, lapen alangli nangkapinkhat ateng pensi nelitum klemji, lapen alangli nangkapinkhat ateng pen non kevangji January achiklo 1 tarik pen 10 tarik angbong Karbi aron barim atum aphan kekroi atum aphan an alangli rally pangrumliji pulo. Lasi halabangso along nelitum ongdung nelitum Karbi Honghari Amei ahin pen ta pachetongdunji aphansi nelitum Diphu Karbi Honghari District Committee ahin pen sitame chesik chedanglo, lasi. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.